¿cómo le va? Acá Nicolás Lore, y voy a traerles otro capítulo de Armored Trooper Button Lightning Slash.
apretaré con esto con esto mejor. Esperen, antes de jugar a esto quiero hacer un cambio porque odio decirlo, pero la bazooka no me va. A ver si Sofía contesta. ¿Cuánta bala contiene esto? Si me dijera cuánta bala tiene, pero ¿tiene? No. Como no me dice cuánta bala tiene el arma, no puedo saber si ando comprando todo al azar. Chicos, olvidé mencionar, como dije antes y lo vuelvo a decir, por cada vez que me vaya, cuando me esté por morir, lo voy a activar esto. Porque
Bueno chicos, si les gustó el video, denle like, comenten, suscríbanse, toquen la campanita y nos vemos para la próxima. Chao.